Bia kä mal kä Nuer Language School ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c ɛnɔ kɛ riet thiecni ti dee kɔdan pal piny kɛ liɛŋdiɛn. Bia kä mal kä Nuer Language School. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri channel deri ji̱ support, deri subscribe. Kɛ ɣöö mi tëë mi ci bɛ rɛy gua̱a̱th dee cua mal a cupi kä ji̱. Kɛ ɣöö ŋi̱i̱c ti ŋi̱eec kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ŋi̱i̱c ti gɔw ti dee raan derɛ thok naath derɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ, kä derɛ thok English bä derɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Canɛ jɛ tuɔk kä mɛ nhiamdan dee kɔn tuɔk gua̱a̱th ɛmɛ. Mi a jiök ni ɣöö nɛnɛ, who is he? Who is he? Who is he mɛ lotdɛ jɛn ɛ ŋa? Jɛn ɛ ŋa? Who is he? Jɛn ɛ ŋa? He ruacɛ kɛ kui̱ wutdɛ kiɛ kui̱ dhɔl, kiɛ kui̱ cɛkɛ kiɛ kui̱ nyaal. Mi ca wee who is he, jɛn lot ni ɣöö di jɛn ɛ ŋa? Mi ɛ jiök ni ɣöö nɛnɛ, who is she? Lot ni ɣöö di jɛn ɛ ŋa? Ruac na kɛ kui̱ cɛk kiɛ kɛ kui̱ nyaal. Lot ni ɣöö gua̱a̱th mi ruac na kɛ kui̱ wutdɛ. Who is he? Lot ni ɣöö di jɛn ɛ ŋa? He is our teacher. He is our teacher. Ɛ jɛn ŋi̱i̱cdan. Ɛ jɛn ŋi̱i̱cdan. He is our teacher. Kiɛ dee lar ɣöö di ɛ jɛn ŋi̱i̱cda. Ɛ jɛn ŋi̱i̱cdan. He is our teacher. Dee lar bä ni ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn, kɛ ɣöö gɔaa banɛ jɛ lar kä kɛn diaal, ɛ jɛn ŋi̱i̱cda. Dee kɔn lar ŋi̱i̱cda. He is our teacher. Ɛ jɛn ŋi̱i̱cda kiɛ he is our teacher mi lot ni ɣöö di ɛ jɛn ŋi̱i̱cdan. Banɛ wee nhiam gua̱a̱th ɛmɛ. Mi a i̱ thiec jɛn ɣöö nɛnɛ, whom do you meet? Whom do you meet? Ɛŋa bia romɔ? Whom do you meet? Ɛŋa bia romɔ kiɛ ɛŋa bia jekɔ? Whom does he know? Whom does he know? Ŋäcɛ ŋa? Ŋäcɛ ŋa? Whom does he know? Jɛn ŋäcɛ ŋa? Wä kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. Whom do you like? Whom do you like? Nhɔki ni ŋa? Kiɛ ŋa nhɔki mɔ? Nhɔki ni ŋa? Whom do you like? Nhɔki ni ŋa? Whose pencil is this? Whose pencil is this? Ɛŋa tekɛ rɔ ca̱c ɛmɛ? Ɛŋa tekɛ rɔ ca̱c ɛmɛ? Whose pencil is this? Ɛŋa tekɛ rɔ ca̱c ɛmɛ? Whose books are those? Whose books are those? Ɛŋa tekɛ buɔ̱ŋni ti̱ti̱? Ɛŋa tekɛ buɔ̱ŋni ti̱ti̱? Whose books are those? Ɛŋa tekɛ buɔ̱ŋni ti̱ti̱? Di ni ɣöö these gua̱a̱th dee kɔn naŋ ɣöö di these kɛ ti̱ti̱, those dee kɛ la tɔ̱tɔ̱ kɛ thok naath. Ci kɔn dee naŋ ɛ ti̱ti̱ tɔ̱tɔ̱. Whose book are those? Ɛŋa tekɛ buɔ̱ŋni tɔ̱tɔ̱? Dee ri naŋ nɔnɔ correction. Wanɛ piny gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ca inyɔk thiec gua̱a̱th ɛmɛ. Why did you come here? Why did you come here? Ɛŋu bekɛ ji̱ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ? Ɛŋu bekɛ ji̱ gua̱a̱th ɛmɛ? Why did you come here? Ɛŋu bekɛ ji̱ gua̱a̱th ɛmɛ? Why did you come here? Ɛŋu bekɛ ji̱ gua̱a̱th ɛmɛ? Why is he late? Why is he late? Ɛŋu mi la jeny kɛ jɛ? Kiɛ ɛŋu mi jeny kɛ jɛ? Kɛ ɣöö ca lɛl why is he late, lot ni ɛŋu mi la jeny kɛ jɛ? Ɛŋu mi la jeny kɛ jɛ, lot ni ɣöö di why is he late? How is life? Mi a i̱ thiec, how is life? Tëk tëëdi kiɛ tëk wëëdi? How is life? Tëk tëëdi kiɛ tëk wëëdi? How old are you? How old are you? Ji̱n ti kɛ run da̱ŋ di? Thiec kɛn ji̱ kɛ run ku. Ji̱n ti kɛ run da̱ŋ di? How old are you? Ji̱n ti kɛ run da̱ŋ di? How much money does he have? How much money does he have? Jɛn tëë kɛ yio̱w di? Dee kɔn lar nɔnɔ. Jɛn kɛ yio̱w di tekɛ jɛ tɔ? Jɛn kɛ yio̱w di tekɛ jɛ tɔ? Kiɛ jɛn tëë kɛ yio̱w da̱ŋ di? How much money does he have? Jɛn kɛ yio̱w di tekɛ jɛ tɔ? Kiɛ dee lar nɛnɛ, kɛ yio̱w da̱ŋ di tekɛ jɛ mɔ kä kɔn mi ruac kɔn kɔn naath. How many brothers does he have? How many brother does he have? Jɛn tëë kɛ dämani da̱ŋ di? Jɛn tëë kɛ dämani da̱ŋ di? How many brothers does he have? Jɛn tëë kɛ dämani da̱ŋ di? Mi ji̱ ram ji̱ dit gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n der channel der jɛ support, der subscribe, kä der jɛ nyuak bä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn banɛ jek kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal, bye bye.